Welcome back to the YouTube channel Malawi and Camera zakulu pepani kwambiri madzulo sitinapereka update mayenga naso ndizovera zina kumabe yayi tayisasabe kuti tipezeke komanso tipasane ma update mmene zikuyendera ndithu kumene ku Iran komanso Israel komanso Russia. Tsopano zinthu zichazo zayambano ku when sometimes kodi chimachitika njani chifukwa information imene upase na baba the information iliyo like simungapanga understand kuti chochitika njani. Chabwino dzulo pa 20 June dzulo 20 June ku Russia kudajalo chita kuti St. Petersburg kunali ndithu conference ena ndithu muyiwonera conference yo muyipanga check. Kunali ndithu conference kunali Putin komanso ndi azitsogolereso enaso kumene koko. Putin kumene kuchako wayankhula waulo chisisi china chakenso komano chisisicho sana opyeze sana ope anangoyankhula kuyankhula kumene yankhula waulula kona kuti after ma Israeli ni ma Americans apeza kona kuti ku Iran kudalina yake lochero Busher osati Busheria koma Busher like a Bisher ena amachwa kuti Busher ena Busher something like that. Kumene koko apeza kuti kuli site malo amene kuli ma nuclear kuli ma program like okay zimene zili kumene kusiti kuziza kuti kuli nuclear komano kuli ma program amene a nuclear ndiye kuli anthu auchoka ku Russia okwana 200 amene kumene koko akugirani ndi ochepa right tabe ndino Putin zona mukapanga check bwino paliso subtitle ya English yeso. Putin wayankhula mosaopa kona kuti ineyo nthawi zonse ndimakhala mbali ya Iran ndi friend ndiyeno kubusha kuja ife inachito sign na contract malo onse sikuti ali pamodzi koma ali pa awiri amenewo ndi ma nuclear sites. Ndiyeno ndakamba kale ndamuza Trump ndamuza Netanyahu kuti anthu anga amene usinjo wachotsako anthu anga akhala kuti omwepo koma malo amenewo don't you dare musayerekeze ponye ku mabomba. Ndiye anthu aja Trump Netanyahu agulizana nazo mokuti mukapanga check pa WON India ija mupeza kuti pakupeka report one day ago yonena kuti Israel yapanga reverse threat yake yonena kuti afuna aphuliseso Busher like Israel na Abbas yapanga like mino kwa it's like mino kwa like what guys, are you serious? Like kuti dziko lilimendera chana kuti like amana kuendesa dziko lindi ndani dzulo Putin wachita kunena kuti anthu anga we are not moving our personals. Ma personal athu amene ali kumene kusiti wasunthaso siti kwayika kwene kuti koseso yayi akhala komweko ndithu koma malo amenewo akhale safe osaphulisa ako yayi
chifukwa ndi nuclear wayeso kunena kuti ndi nuclear site imene kumene kokoyo ndi aliyense wamveratu basi bwana basi chabwino makuti sili polisi ako makuti basi anthuwa America ndi Israeli akuti afuna athana ndi ma nuclear sites onse amene ali m'manja mwa Iran akumaphulitsa koma iyi yangopezeka ndi kuti muli chifukwa ndi joint anapanga joint kuti tinachita kusainirana tinapanga joint tinaphatikiza pamodzi right pamenepo ndi pamene anakuti kumene kundithu sitinga basi is fine like really okay chabwino guys anyway by the way ku G7 meeting kuja kumene maiko ndithu anakhala kukambirana kuja anakuti amakambirana mwe kuja kuti titani nanga makuti koma Iran sinapezeka nawo kumene kuja Iran sinatandiko sinapezeka pamene Iran sinapezeka malo kuja Iran yankhula ya statement ena kuti ife umwe wasitengapezeke komanso remember kwanena kuti ifeyo tindi ma friends. I think Iran sikufuna kuthamangisa zinthu ngati hey tibwerani ma friends koma Iran yo ma friends alipo ndithu oyamba wake ndi amene uyu Russia koma sakufuna ngati isilake akusewera game yomwe imene ikusewera Israel ndi America. Israel tsogola America ndi kumapanga fund mbuyo basi mabwerezera moto I think iso yusa kumeso chimodzimodzi andi makani imene ikupanga kulimba mtima kumene ikulimba mtima Iran pali chimene akudalira kumbuyo kakeko. Trust me pali chimene akudalira kusogolo kuno mabatani a nuclear ichi anaja anthu aliza amene aja ndiye pali ba concerns ambiri kuna kwakulo ma nuclear sites musaphulitse chifukwa zipereka mavuto kwambiri. Wani ziweto chani anthu kumaso mbewu sizingamereso chani mukudziwa kale za nuclear news koma Israel ikufuna iphulitsebe. By the way panopa update yogwirika bwino tena kuti Trump wanena kuti nkhondo ipitilire pamene Iran yanena kuti ngati mufuna ma discussions ngati mufuna kukambirana ndi nkhondo iyi makayi na ngati kambirana bwanji ngati nkhondo ipitilirabe like sizopereka sense. Ngati mufuna ndi kuti Israel isiye kupanga attack Iran. Remember kuti Iran ndi imene ikumangobwezera pacha right ndi ikabwezera mucha pasapezeke so attack ine iliyonse khale chete tikambirane pamene USA yana kuti ayi palibe zimene zozo palibe zokambirana nazo tapereka 14 days muzikambirana like mukambirana bwanji pene nkhondo linkati ndi nkhondo arafuna zimene ababa akumenya and at the same time akufuna chani akufuna mtendere pakati papo panotoka malipoto nina kuti Pakistan imakhanga ndi ma brothers ndi Iran komano ndi kazitape ndi kazitape wachabechabe Pakistan pamene imakhanga ngati isilake nduku okay panopa pamene izi zimachitika prime minister anapita ku birthday ya Donald Trump lero akupereka chanichi lero akupereka akuti afuna apereke Nobel Prize ngati chikho chijeti kwa munthu president wokunda mtendere kwambiri atasankha Trump kuti ampase Pakistan atumene like really nde nkhondo kupitirirabe ati after 14 days ndikuti chiganizo chekhacha pangidwa ku America kuti tijoine nkhondo imakuti pamenenso Iran ikunena kuti
ifeyo tikambirana pakhapa kankhondo misitse kaende tizikambirana bwino osati tizikambirana ku nkhondo ya anthu akufa ayi zimene zinto ayi andi ene bomba mukaponya bomba ifeso tikuponya ndiye usiku uso ndithu Iran yasalaza ndithu ku Israel kuponya mabomba ndithu chabe nangasi zukhanga tizikuvuta panopa kuti tipeze access yeniyeni malinga ndi ma restrictions imene ikaja kuti ma videos chanchanya koma malipoti ndithu alipo ndithu kuti usiku kumene kuma buildings Iran ndithu yagumula komanso yagumula ku laboratory kumene kumapangidwa za zida right laboratory imene ndithu ayiphwasulaso pakati panonso Israel ibwereraso ku Iran ndithu kumene konso ikuphwasulaso koma ipewa malo aja ku Bushehr nuclear site ipewako chifoti madala Putin alamula kuti malo amenewo musayesereko kugundako ndipo ola anthu angawo sindikuasuntha kuli ma 200 Russians ali umeneko malo amene sindikuasuntha ndipo anaso mosaopa ndiponso moyankhula muzonaso body language imene akuyankhulira muchaka video ndakupasani kachi muzona amene akuyankhulira simple ndipo uchita kuyankhula kuti iyi kumambira kwa speech yake mazo Putin sometimes amtha ma joke tenchane amaseka koma iyi kumambira kwa speech anayankhula kuna kuti I'm very serious and the issue iyi si yanthabwalaso guys khalani pompo kuti ma update ena tizikupasani mabe muzitikhululukira sometimes because zochitika zina ndizochitika zina ndibe kumabe sitimayiwala kuti update kuti kaperekebe guys. Thank you so much guys, Malawian Cameras.